ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya Kaplim Rimdo Gitanga kapla direct Dominic Megam Sangma kalayo ka best garo film haka 71st National Film Award pada yagan ka kusnam la IT ka president kari ka Draupadi Murmu Kerimdo Gitanga ketika film kapla ringdur ban peni ke jinglang kerpang janga jaibin riu garo देवियों सज्जनों, संविधान में अनशेड्यूल्ड भाषाओं में शामिल है गारो भाषा। सर्वश्रेष्ठ गारो फिल्म का पुरस्कार फिल्म रिम दो गितांग को दिया जा रहा है। निर्माता एना फिल्म्स, अनकॉम बुद्धा और जॉयसी स्टूडियो की ओर से सुश्री इवा गुनमे रक्षक मारक को प्रदान किया जा रहा है सिल्वर लोटस। The film is awarded for its immersive rural storytelling grounded in folklore and communal tension, exploring fear, prophecy, social division through the sensitive perspective of a 10-year-old boy. और तालियों से स्वागत करें फिल्म के निर्देशक श्री डोमिनिक मेगम सांगमा का, जो मंच पर पधार रहे हैं अपने राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार को ग्रहण करने के लिए। ये है सर्वश्रेष्ठ गारो फिल्म रिम दो गितांग। Riu squat ya các tiên là dòng bên đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa ngidon ki kentien lajong beleipat puri bat penduk yala ka kentien lajong kum kanuksa ka kentien barikor kamut arts haka kentien pareng ka kentien lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture ngiyo da ka kentien khasi barikor bat lari ti ki balong ru ki kentien ban kerteng khun barikor ka lari ti lapan mi da ka Batesi TV naga menta ka jingmentoi upai ba